zominor musolman, Hódar poigambor Abu Bokkor Siddik roziyallahu taala Mokkattú niyóledde, ziba Jobole Sur hoó. E Jobole Sur hoór uiththé goi. Mokka Córifore barbar, barbar firi firi saá. قال: ثم أي يا رسول الله؟ قال: الجهاد في سبيل الله. رواه البخاري ومسلم. وقال تعالى في آية أخرى: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. معراج پہ گئے نبی، رب سے ہوئے راز خفی۔ معراج پہ گئے نبی، رب سے ہوئے راز خفی۔ کیوں نہ رہے جیران رسول، مالک سے ہوئی راز خفی۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. عرش پہ گئے رسول، رب سے ہوئے راز دون۔ عرش پہ گئے رسول، رب سے ہوئے راز دون۔ کیوں نہ رہے جیران رسول، مالک سے ہوئے وصول۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. گناہوں کی کشتی ڈبا دے خدایا، تیرے رحمت کی دریا بہا دے خدایا۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. شراب محبت پلا دو خدایا، محبت آتش کی جلا دو خدایا۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Alhamdulillah. Yián eto boro mojlis, Allar Kuran ibá, eto boro Kuran ibá, ze Kuran Luhe Mahfuzor hadiya. Ibá Allar Kuran ibá hono duniyar kitab no ibá. Kitab howa asé? Boro kitab howa? Sairgua. Sairguar bútore ibá Kurane Korim, Kurane Corif, Kurane Hakim, Kurane Mojid. Kalamullah. Allar kalam, Allar hotá, Allar kalam. Allar kalam ibá, Allar Kuran ibá, ibá Luhe Mahfuzor kitab. Allaye nizor Habibore Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Luhe Mahfuzottún hadiya der. Ei Kuranor mahfil yián, Allar Kuranor mahfil yián. Ei Kuranor mahfilor kodor asé, kimot asé. Ze manúic Allar Kuranor mahfilore kodor no gore, dam no de, somman no de, Allah, manúic ibáttu Allah naraz. Allar Kurani mahfil, Allar Kurani mojlis, hoittor gan, bura mojlisor kaffara, foro alhamdulillah. Aró buzurgan ókkole hoódde, 2 koror bura mojlisor kaffara, alhamdulillah. Allattún hono sizor komi nai. کس چیز کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، کس چیز کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، دنیا تیرے گلی میں، عقبیٰ تیرے گلی میں۔ Allattún hono sizor komi nai. Allah doiya, añára hoiya, Allah Rabbul Alamin, Allah faloiya, Allah maroiya, Allah hároiya. E Allaye insán zatore Allah ken cúndor banai. Insán, Allaye insán zatore ken cúndor hás banai. Ken cúndor banai Allah. Ei zomin cúndor, asman cúndor, bel cúndor, san cúndor. In hono cúndor no, zomin hono cúndor no, asman hono cúndor no, bel hono cúndor no, san hono cúndor no, Allah arco cúndor no, kursi cúndor no, insán cúndor. Kiyá? Allaye, Allar kalame pakot formar, "لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم." Allah hoódde, añí insán zatore beci cúndor hás loi banai. Uggwá Isa binni uggwá Musa hoódde uggwá manúic asé, nojuwan. Isa binni Musa. Ibá nizor bibi loi ekkán baganor maze giyé, gurafira goríballa. 14 tarikor zun foijjé ratiya. E Isa binni Musa, 14 tarikor sanore sa, nizor bibir cehera sa. Bibire hoódde, zodi tor ceheragan 14 tarikor sanottú ibára cúndor no óile, añí Allar kosom gorí hoóidde, tore ek talak, dui talak, tin talak. Neka mani ki? Akdo mani ki? Akdo mani gira mani to. Talak mani girare tuli felo. Ek talak, dui talak, tin talak di félai furai giyói. Ki hoiye? Ó bibi, tui zodi sanottú ibára cúndor no óile, tore ek talak, dui talak, tin talak. Tin talak di félai. Holifaye Monsuror zomanar maze tin talak di felaiyé. Boro boro mufti ókkol, boro boro muhaddes ókkol, boro boro ulamaye keram ókkol dahái yián mosala tolob gorer. Zetukkun mufti ókkol, zetukkun muhaddisin ókkol mojlisor maze házir óiye, beggúne hoódde talak fori giyói. Ar uggwá gura miccá uggwá moloi sáb kune boi, íbaye no mate. Baccá sábe hoódde, one kiyá no mato, one kiyá mato na? Engori holla tuille ki hoódde? Hoódde talak fori giyé hoódde noni, one ki hoór? Etún hoódde talak, ek talak no fore. Ek talak no fore, talak no fore. Hoódde kiyá? Etto etto boro boro Albani sáb tará hoódde talak fori giyé hoór. One ki hoór íba? Talak no fore giyé hoór, kene ki mamala? Talak no fore kiyá? Ek talak, dui talak, tin talak di felaiyé. Há? Hoódde talak no fore. Kiyá? Allah Rabbul Alamin, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Guzori bolo, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ye hoódde Kuran Muhammade, Suraye Tin. Keén hoiyé de? Hoódde, "والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين." Allah ye kosom gorí de, ar den walla billa talla. Allah ye kosom gorí de, Allahr kudrot loi. Ken Allah? Ei be ken Allah? Kun fayakun? E duniya ho ja, wo ho giya. Allah ye kosom gorí hoódde, "والتين والزيتون وطور سينين." Añí Allah ye kosom gorí hoódde, tin ar de zaitunor. Tin zaitun hore asé? Añárar decót mazé asé né? Bangladecót mazé asé né? India asé né? Hore asé? Mulke Cam. Tafsire Kuran mazé hoódde mulke Cam mazé. Mokka mazé nai. Mulke Cam mazé asé. Filistin, mulke Cam. E Filistinor musolman, hok imani musolman, imani takot wala musolman, imani dar wala musolman. E Rohingya musolman, iman hoddé beci boro cis. Iman. Añáttu iman asé, mogor kissú. Kintu añáttu imanor dar nai. Imanor ki ton foribo? Imanor dar ton foribo. Górot mazé dor asé, dor dar nai. Ham óibo né? Kita foribo? E Rohingya musolman, Arkanor zominor musolman, Arkanor zomine guzorer, Arkanor ma boine guzorer, Arkanor kobor tuáñra baf maye guzorer, e cóbab hore gela tuáñra. Arkanor zominor morkozor bútore kafer ókkole pecab gorer, payhana gorer. Allahu Akbar. Jihad foroz ain, nomaz foroze ain, jihad foroze ain. Jihad ki? Foroze ain. Arkanor zomin ar huntuar. Arkanor zominor mazé Tulatulir muhaddis sáb, ki nam? Maulana Ahmad sáb. Madrasa Ahmadiyar muhtemim bani. Ibar rokto foijje, hún foijje. Allahu Akbar. Maulana Abdul Khaleq sáb, hún foijje, kotol foijje kafer ókkole. Inor gairot iman, imanor takot, imanor gairot. Waz uni ham no óibo. Maille waz di ham no óibo. Jihadot niyala foribo. Hola foribo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. اے مدینہ کی جوانو، نکلو خون بہانے کے لیے، ایک ہاتھ میں لو تلوار کو، ایک ہاتھ میں لو تلوار کو، ایک ہاتھ میں لو قرآن کو۔ Ó Modinar juwan ókkol. Hozrote Hamza roziyallahu taala notun cádi óiye, ar gusól gorédde, janabotor gusól gorédde, nizor matare dura. Ettór mazé Modinar gollir mazé Allar poigambore elan gora diye, "Ae Modinar juwan ókkol, tuáñra niyo, ایک ہاتھ میں لو تلوار کو، ایک ہاتھ میں لو تلوار کو، ایک ہاتھ میں لو قرآن کو۔" Ek hátor mazé tolwar, ek hátor mazé ki de? Kuran. Allar Kuran, Allar Kuranottú murad taqwa de. Tawakkul, duiyan sis. Ek lombor mazé taqwa, dui lombor mazé tawakkul. Hozrote Musa alaihissalam doriyar hañsar mazé ai Allah hoódde, "واضرب بعصاك البحر." E Musa, doriya faní mar. Hozrot Musa poigambor, Musa Kalim. Taqwa, tawakkul. Bari maijjé, ek bari maijjé de 12 rasta. Ore alhamdulillah. Ó musolman, ek bari maijjé de 12 rasta ói giyói. 12 handan, 12 goro. Kiyá? Tawakkul ar de taqwa. Iman hoddé beci boro sis, iman hoddé beci boro sis. Imani dar, imani power, imani takot. Allar jannat tolwar dise. يا معشر المسلمين، يا شباب، واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. Jannot hore? Tolwaror nise. Jannot hore? Boro gori ho. Tolwaror nise. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hozrote Amr bin Jamuh, ei lengkara sahaba, "Ya Rasulullah, jihadot zaiyum. Añáttu fua uggwá duwari giyói. Tará jonnotot dólibo goi, cóhid ói zaibo goi, añáttu ekkena mone no hoór né cóhid óibolla?" Allar nobiye hoódde, "Tui uggwá mazur manúic, tui uggwá lengkara manúic, tuáñr dike zaibar tui kono zaibe? Tui niyot goró, tui dua goró. Jihadot zai no faille Allattú dua goró, Allattú mago. Allaye kamiyab gorí dibo, alhamdulillah." Toi huzure mana goijjé, no zaibolla. Górot zai tolwar loi nori zargoi. Allattú mager, duar mazé. Allar rastar mazé nolile Allattú dua gora foré. Jamatot nolile dua gora foré, Allattú maga foré. Ar dua mukhul ibadat. Dua hoódde ibadotor maqsod. Dua hoódde muminor hátire dua. اللهم لا تردني إلى أهلي. Ai Allah, añí zodi jihador mazé zaiyum goi, añí kaferor mukabelar mazé zaiyum goi, Allah, tui añáre góror mazé wafes no goris, Allah. Allah tabarak wa taala mujahidor dua Allah kobul gore. Allah kobul gore. Lengkara sahaba. Ei lenga lengai beci beci kafer ókkolore jahannam donor bade Hozrote Amr bin Jamuh, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Kene ki? Sói ki? Sahabaye keram, Allar Habib Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Hozrote Abu Bakr Siddik, Hozrote Umar Faruk, lac ókkol tuwai, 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 tuwai sá, Uhudor moidanot. Hozrote Amr bin Jamuh cíthi fori di, Allah, Allah, Allah. Ya Abu Bakr, ibare jihador moidanot hone ainné, iba kiyólla aiccé moidanor maze, iba to leng manúic. Ya Rasulullah, Ibá nize aiccí de no, ibáre imane ainné de. Ibáre hone ainné de bóle? Imane. Añáráre hone ainné de hottú? Imane ainné de. Ar hottú no aái no fare. Te añára aiccí de no. Añára wazor mojlisor mazé añára nize aiccí de no. Añárattú aibálla takot nai, kudurot nai. Aniya hon, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Toi ore fotuwa der. Allah hoódde, añí Allaye tin adde zaitun, añí Kuhe Turor kosom gorí hoóidde, añí amon wala cóor kosom gorí hoóidde, añí Allaye insanore beci bála cúndor hañsot banai. Insan cúndor, insan cúndor. Ó Isa bin Musa, tuáñr bibir gar mazé telak no foré. Fotuwa hone diyé de, gura miccá uggwá moloiye fotuwa diyé, hone ibá? Imam Abu Yusuf rahmatullah alaih. Hone de? Ó ma, boro alem, boro muhaddis, boro imam. Ene ke ga gura diyé de ibá. Ki nam de Imam Abu Yusuf rahmatullah alaih, hoódde telak no foré. Allaye belottú aran, sanottú aran ibá cúndor banai Allaye. Hozrote Jabir radiyallahu taala anhu formar, añí Allar Rosulor fuañti e moidanot niyolli, 14 tarikor san, añí hoódde sanore yó sai, Allar nobir céhara sai. جمال حسن یوسف پر فقط عاشق زلیخا تھی، تمہارے روئے روشن پر فدا ہے سارا جہاں۔ Ar keén cúndor nobi. Allar nobi keén cúndor, Hódar Rosul keén cúndor, nobir céhara keén cúndor. Hozrote Jabire formadde, san cúndor no, bel cúndor no. Allar poigambor Muhammod sallallahu alaihi wasallamor céhara cúndor. Há, nobir céhara cúndor. Allah tabarak wa taala Hódar poigambor cúndorore dui hissá gorí felaiyé. Ek hissá cúndor Allah taala nizor nuror uore arcor mazé rakí diyé, ar ek nisfo cúndor duniyar mazé diyé. Zodi kuli cúndor Allah taala nobire dito, ummot ókkole hedayot no faito, Allar nobir céhara sai sai fol mojnun bointo. Allar nobi keén cúndor? Hozrot Yusuf alaihissalam keén cúndor? Há? Ar ammajan Hozrot Aisha Siddiqa radiyallahu taala anha. Ki hoó dibo? Anha. Maiya hoile anha, morot hoile anhu. Mane ze, ar ammajan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anha hoó de ki, ar Muhammod ar nobi belottú bara cúndor, sanottú bara cúndor. Yusuf alaihissalamor fore Misror maiyafuain fol óiye de, lekin ar nobir fore sára duniyar insan zalor bakbal foijjonto fol ói giyé goi. Keén cúndor nobi! اے جمال حسن یوسف پر فقط عاشقہ زلیخا تھی، تمہارے روئے روشن پر فدا ہے سارا جہاں۔ لنا شمس وللآفاق شمس، وشمسي خير من شمس السماء. Ar ammajane hoó de, ar loi uggwá san asé, ar loi ekkán bel asé, sára duniyar insan loi bel asé, san asé, ar san óilde Muhammod Rosulullah. Ar hújurar bútore Allar poigambor aile céhara fol ói zagói, rucon ói zagói, Hódar poigambor, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Huzuror mar nam ki nam? Bibi Amina. Ki nam de? Babar nam ki nam? Abdullah. E bibi Amina, 9 mac 9 din hámalottún mazé zomar mazé giyé, Uggwá dor uggwá boro bak, bibi Aminare dekí dekí salam der. Bage salam der de hare? Bibi Aminare, "Assalamu alaiki ya Amina." Maiyafuain óile alaiki hoó. "Assalamu alaiki ya Amina." Ó Amina, tor fore salam, rahmot, salamot. Bibi Amina salam de, yá ki hotá? Bage ki añáre salam der? Há? Uggwá zombor, uggwá januwar, bage ki añáre salam der? Ettór mazé bibi Amina taajjub ói giyói. Allah tabarak wa taala bagor zuban kúli di félaiye. Bage hoódde, "Ó Amina, añí tuáñre salam didde no." Hone hoódde? Bage hoódde, "Añí Amina, añí tuáñre salam didde no. Tuáñr bútore uggwá híra juwar asé, tuáñr bútore uggwá híra juwar asé." La ilaha illallahu Muhammadur Rasul. Kalma foitte kiyá no aiyér kiyá? Foro na. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ei zonor bage hoódde ki, "Añí Amina, tuáñr bútore uggwá híra juwar asé, ziba ahéri zamanar, céc zamanar Muhammad Rasulullah tuáñr bútore asé, añí nobire salam didde." Salam hone didde? Zonor bage. Abu Jehele salam di faijje né? Abu Talibe kalma fori faijje né? Allar rohmot, Arkanor zominor musolman, Allar rohmot óito, aijja añára muhajir boni no faittam, muhajiror dam asé. Muhajir híra juwar. Allar nobi, Allar nobi hon decor? Hon decor? Mokka. Abu Bakr Siddik hon decor? Mokka. Hozrot Umar, Hozrot Belal Habocor. Hozrot Hasan Bosori Bosora. Ekkún muhajir, muhajir, muhajir. E Arkanor musolman, Arkanor zominor musolman, Hódar poigambor Abu Bakr Siddik roziyallahu taala Mokkattú niyóledde ziba Jabale Sur hoó. E Jabale Sur hoór uiththé goi. Mokka Córifore barbar, barbar firi firi saá. Firi firi saá. Hozrote Abu Bakr Siddik hoódde, "Ya Rosulullah, Mokkar kafer ókkol foóñsar nái. One barbar, barbar firi firi sór, ki sór de?" Ya Abu Bakr Siddik, añár woton, madori woton, hubbul watan nisful iman. Wotonor muhabbot ki de? Imanor nisfo. Fua inottú wotonor muhabbot nai ya. Ya, ziín 9 bosór ói giyé goi. Añára aiccí de ho bosór óiye? 9 bosór óiye. Itará nizor woton no sinibó ar. Woton no sinibó. Utará no siner. Utará ehón kissú kélkutot fori giyé goi, bol kélat fori giyé goi, zuwa kélat fori giyé goi. Ar woton no siner, wotonor yad nai. Goto kailla waz óiye añárar Balwali bade, boro waz óiye añárar. Rator 2 baze kéla hótom óiye. Ar nomaz dua kissú nai. Toi muhtaram dustó buzurgo, Allar poigambor, Hódar poigambor Abu Bakr Siddik roziyallahu taala, ziba naki Jabale Sur, Gare Sur, duwa gara asé, uggware hoó de Gare Sur, ar uggware ki hoó? Gare Hera hoó. E dunuwattú din bairi. E gara dunuwattú ki óiye de? Din bairi. Allar poigambor Abu Bakr Siddik ziyottor maze garar bútore goler goi. Ziba naki Gare Sur hoó. Beci lamba tofsil no hoó. Toi ettunor maze Mokkar kafer ókkole foóñsar nái. Abu Bakr Siddik hoó de, "Ya Rosulallah, maribo falla, dekibo falla, deker falla, ere foóñsar nái." Allar nobi hoó de, "Allah hamare saath hai. La tahzan, innallaha ma'ana." Allah hamare saath hai. Allah hamare hoiba. Añárar fúañti Allah asé, muminor fúañti Allah asé. E hoiyé de. Hozorot Yusuf alaihissalame, há? Moiye hoiyé, añárar fúañti Allah asé hoiyé, ore fúañr bútore. Allar poigambor Habib, "Innallaha maana", Allah hamare sáte. Ya Rasulullah, aiyér falla, añáre dekíbo falla, añáre kobor goríbo falla. Etún maze Allar Rasul hoódde, "Unzur, unzur, tahta sur." Hoódde, "Garor tole só sai." One hoódde, Allar nobiye hoódde, "Ya Abu Bakr Siddik, garor tole só sai." Engori saádde, hoódde, "Ki saitam?" Saádde, doriya, somondor, boro somondor dehá zar. Doriya hore dekédde, gare Suror bútore dór boro doriya, boro somondor dekér. Allah hoór de, "Ai Abu Bakr Siddik, one ki dekór?" "Ya Rasulullah, añí uggwá dór boro somondor doriya dekír." "Ar ki dekór?" "Añí uggwá no dekír, no dekír, uggwá manúic dehá zar. No yián añárar ikká foóñser. No bábe añárar ikká aiyér." Í hore dekédde? Garor bútore. Allar poigamboror mujiza, Allar nobir mujiza. E Abu Bakr Siddik, Mokkar kafer ókkol zodi garar uottú aiyé, añára tui ailói garar toltú niyoli doriyat zaiyum, no mazé uittum boya. Ocánti no goijjó, sinta no goijjó, Allar añárar fúañti asé. Ó Arkanor zominor musolman, Allar añárar fúañti no táito, añára beggúnore kafere mari felaito. Lekin Allah añárar fúañti asé, Allah añárar mododgar. Allah añárar ki de? E muhajir hoó din hira johar. Ziín beci dami sis, ziín beci kimoti sis, iín gira diya fore. Ki diya fore de? Añára ki diye? Gira diye. Diye de Allah, añára kimoti sis, dami sis. Añárar sóra goribo. Maiyafuain beci dami sis, kimoti sis. Maiyafuainore gira bútore raká foribo, góror bútore raká foribo, fordar mazé raká foribo. Allar Kurane hoiye, ze maiyafuaye sairgán ham goijjé, íba jonnoti hoiye. Íba ki hoiye? Jonnoti hoiye. Fañs wokto nomaz foijje, 30 ruza raikké, nizor gaare hefazot raikké, há? Baade nizor cóorar hédmot goijje, íba jonnoti. Íba ki de? Hozorot Bibi Hódija, añárar ammajan. Añárar ki de? Ammajan. Ya Rasulullah, añáttu dor lager, añáttu ocánti lager. Onor ekkena zubbar kuna, ze zubba loi one Uhudor moidanor maze onor kafer ókkole hun baiye, e zubbar kunar kofonor bútore don aya. Añí ekkena Munkir Nakir ferestare deháibolla, koboror bútore aibo, "Man rabbuka wa ma dinuk wa man hazar rajul?" Añí ekkena tumi Rosulor zubbar kuna deháibolla. Ó Munkir Nakir feresta, gada asé sara jahanor badcá, Allar poigamboror zubbar kuna. Allar nobi hoódde, "Ai Bibi Hódija, ocánti no óiyo, añár zubba diya no foribo tuáñre. Kiyá? Tuñí añár naformani no goró. Tuñí añár hédmot goijjó, añí tuáñttu razi así." Allar poigambore hoódde, "Ayyuma imra'atin iza matat wa zawjuha anha radin." Ze hono maiyafua mori giyói, e maiyafua íbattú nizor cóhar, nizor kocom razi, íba jonnoti, alhamdulillah. Íba ki hoiyé? Íba jonnoti hoiyé. Ai Bibi Hódija, tuñí jonnoti, tuñí jonnoti, tuáñttún ocánti no foribo, añí nobiye hoóidde tuáñre. Ó Bibi Hódija, añár duwa tinna bibi asé jonnotor maze. Bibi Moriyom, Bibi Asiya, wo sarangi mai bajao, har ghari mein baro bar, us Khuda ki naam lunga, har ghari mein yaro yar. E duniyar hottún Jonnotore sai de ibá hon maiyafua, ibá hon maiyafua? Hozorote Asiya, Allar añctúan jonnot, Kúdar añctúan jonnot kúli di félaiye. Añí bibi Asiya ocánti no óiyo, tuáñlla añctúan jonnot añí kúli di, alhamdulillah. Ó Nuh pegomboror bibi, Lut alaihissalamor bibi, Allar nobir nekar mazé aiccí. Allar pegomboror bibi, mogor kintu duniyattún jahannami boni giyói. Bibi Asiya, Feraunor bibi. Allah jonnotore duniyar mazé dehái, bibi Asiyare. Jonnotor hure gelman, jonnotor dudor nahar, modur nahar. Bibi Asiya nizor noyane sai, alhamdulillah. Sai de kiyólla, iman hoóde beci boro ciz. Onora iman dehó né? Iman dehá zane né? Uggwá kurar dim. Dim hoile hoó, anda hoile hoó, boda hoile hoó. Mogor cisso uggwá mogor. Añárattú kurar dim hoó de bála. Ere ki hoó? Dim hoó de niki? Añárattú ki hoó? Boda hoile hoó, anda hoile hoó. E kurar dimor bútore ki asé? Há, tiyo. Kurar dimor bútore ki asé? Kurar holla asé, kurar theng asé, kurar suk asé, kurar nak asé, kurar foir asé, asé né? Mogor baáttu deha no za. Baáttu saile kura deha no za, kurar foir deha no za, kurar holla deha no za, kurar theng deha no za. Zettót mazé maye cúndor gorí umboibo, mehénot gorí, mocakkot goríbo, e kurar dimottú só bair óibo. Óibo né? Wazor mojlis yián Allar foristar nuranir mojlisor mazé fakor bútore. Góttu waz fúner, rastattú waz fúner, in fakor baade, in ki de? Bulanda boni giyói. E Allar rahmotor foristar fakor bútore. Ei kurar andar bútore só asé, mogor só deha no za. Uggwá amor boilor mazé hou am asé, am deha no za. Yó musolman, añárar bútore iman asé, iman deha no za. Iman deha no za, ki deha za? Fañs wokto namaz forer, ruza raker, wazor mojlisot maiyer, toblig jamaat mazé, yián iman. Ene ki de? Jonnoti amol yián. Jihador moidanor mazé. Durud corif foro. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Allah pake añáre kotó beci kimoti ciz diye, yián ki? Hayat, umor. Umor hoó beci kimoti ciz. Kiyóre 60 bosór, kiyóre 70 bosór, kiyóre 40 bosór, kiyóre 20 bosór. Há? Yián Allar ekkán beci kimoti ciz añáre diye. Ciz yiánore tuáñra kodor goró. Ki goró? Kodor goró. عمر تو باشد مثال آب جو، عمر تو باشد مثال آب جو، آب رفته باد که آید مجو. Ó musolman, ó Ruáingar juan ói, Arkan hoó de añárar dec yián, ze Arkanor mazé Raimbiri hoó de ekkán zaga asé, zaga yián añí foóñssi goi, onora de no dehó. E Arobottú nozon musolman, tara jaház loi aiyér de mazé, tara Indiyar mazé tara sodor tujjar, e tarare tufane faiyé. Zettót tarare tufane faiyé, manúic basi basi hóro foóñssi goi, Raimbiri mazé foóñssi goi. Hóro foóñssi goi? Raimbiri mazé foóñssi goi. E hettót mazé kafer ókkol tarare hámela goittó saiyé, tara ki hoiyé? Eraham bi, eraham bi, eraham bi, raham goró, raham goró. E musolman. Musolmanor dec yián, Arkanor dec musolmanor dec, kintu añárar bútore fakka fakki iman no, añára ulamaye keramore kodor no gorí, añára toblig jamatore kodor no gorí, añára wazor mojlisore kodor no gorí, Hétolla Allah pake añárare beci dor boro emtahánor mazé mubtala goijjé añárare. Añára ehón hore doriyar somondoror mazé, añára doriyar somondor. Tombazor Borami sáb, Fuañti añí Rembiri joma digi. Allah pake añáre toufik diyé de. Rembiri ziyán boro mosjid, ín kambai musolman hoói, itarar zuban óilde Mog zuban. Tombazor Borami sáb, cottor boro boro alem ókkol Fuañti tañí, Tombazor Amir sábor beci boro mehénot asé. Te Tombazor manúic nai falla, asé né? Nai falla. Alhamdulillah, añára Tombazor Borami sábor mehénot. Zetukkun Arkan dec asé, fottí decor mazé añára Amir sábor kodom foijjé. Te kiyólla giyé de? Dinor mehénot, dinor mehénot, dinor mehénot. Ani ze, tablig jamaat, Allar nobi hoódde, "Ballighu anni walau aya." Ibá hádis. Añár torfóttu ek ayat gán foóñsai do. Tombazor Amir sáb huzur, Allar rahamote, zibá Rembirir zibá naki Sera Monni hoó, mosjidor mazé goillí goi añára, ei mosjidor mazé Borami sáb ekkán háb dekké, ken háb dekké de? Pegambor Huda sallallahu alaihi wasallam mosjidor mazé goillé. Ibáttu uggwá hoilla accíl, hoillar mazé 40 házur accíl. Modinar házur. Borami sábor átor mazé, óde Maulana Foizuddin sáb, din tuáñr jamaator manúic asó, inore uggwá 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 do. Yiánor moksod ki? Allah pake onorár jamaat ibá Allah kobul goijjé, alhamdulillah. Allah ye kobul goitté, muhtaram dustó buzurgó, ze honó ekkán ham goriba, Allar hukumor muwafek ówa foribo. Wazor mojlis gorí diyano Allar hukumor muwafek ówa foribo. Maincóre deháiballa no, kúcilla no, sirif Allah, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Uggwá sáhaba, juan sáhaba, házur hár, házur hár. Óde jihad cúru óiye. Óde, "Ya Rasulullah, añí zodi ehón ehón jihador moidanor mazé zodi kafer ókkole añí kotol gorí de óile añí ki faiyum?" Allar nobiye hoódde, "Tuáñlla jonnot." Ki hoiyé? "Ó nojuwan, tuáñlla jonnot. جوانوں میں نہیں ہوتی ہے جب روح مسلمانی، ہاتھوں میں نظر آتی ہے رباب چنگ نصرانی۔" Ei juwaniyottor mazé ruh musolman ówa foribo. جوانوں میں نہیں ہوتی ہے جب روح مسلمانی، ہاتھوں میں نظر آتی ہے رباب چنگ نصرانی۔ Toi, etún mazé Allar nobi hoói lage, tuáñlla jonnot. E nojuwan sáhaba, kaferor mukabelar mazé goliyadde, kaferor maitte maitte beci beci kafer ókkol jahannam donor bade aser de asé, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Allar nobiye hoódde ki, añár nojuwan sáhaba ibá, ibáre ziyarot mazé ki nam hoó, dofon gorer goi. E nojuwan sáhabar koboror mazé añí hur dekír. Hure ainaye morziya duwa hur deha zar, alhamdulillah. Allah jonnoti hoiye, jonnoti. Allar rastar mazé cóhid óileyo jonnoti, cóhid no óileyo ibá cóhid. Uggwá manúic jihadot giyé, Arkanor mazé giyé, ibá cóhid no, ibá cóhid. Mani de, ibá cóhid óile ibá jonnoti ibá. Ibá ki de? Ibá jonnoti. Ibá zinda. Allah Kuran Córif ot hoiye. Mani de, Allah Kuran Córif ot hoiye, tui tarare mora no hoiyo, tarare moidde no hoiyo. Bal ahya, tara zinda. Tara ki de? Tara zinda, tara zinda hoiyo. Hotá buzón ni de. Toi Arkanor juwan ókkol, añárar Arkanor juwan ókkol, añárar Arkanor zomine, añárar Arkanor, añárar ma bafor kobor sane, añárar koborottú tara guzorer de. Ó, hode Arkanor juwan ókkol, aijja tuáñra Bangladecót no zaiyar de, Arekkán fore feliyo niki añára? Há, aijja añárar kobostánor maze kafer ókkole pecab gorer, paihána gorer, becormani gorer. Ei musolman dustó buzurgó, añárattú Arkanor zomin yián lowa foribó hába. Keén hoó, onora keén hoó de? Há, zomin yián lowa foribó. Allattú magi zomin yián lowa foribó. Incállah, Allah pake añárar zomin yián gosái dibó. Mane ze halot koribó ye, halot koribó ye. Añára hóbor fai, ekka bottu ziba muháddis sáb asé, iba añár ham kelas, Molana Muhiddin sáb, Molana Zubair sáb, añár ham kelas, añí Fuañti fonná foijjí, Udomor Molana Zubair sáb añár kelasmet. Toi, héndilla boro boro muháddis ókkol ekka mazé asé, añí taráttu hóbor loi, óde alhamdulillah, ankorib Allah pake añárar Arkanore fote gorí dibo. Hozorote sahabaye keram ridwanullah anhum Makkattú Modinar mazé onor baade taráttu talim accíl, toblig accíl. Alhamdulillah, añárattú no madares ókkol, makateb, tahfizul Quran, há, makateb, héndilla madares, mane ze, há, madrasar mazé talim or, hefzor mazé talim or, ki nam hoó héndilla, mottor mazé talim or, alhamdulillah, morkazor mazé zuror jamaat. Kintu ekkán hotá ki ze, jihator mosala. Ekkán ki ze bana? Jihator mosala. Há? Al jihadu fi sabilillah. Há? Bi amwalikum wa anfusikum. Tuáñra nizor jan ar nizor mal loi Allar rastar mazé niyolo. Hore niyolo? Allar rastar mazé niyolo. Alhamdulillah, añárar mastor sáb ki nam? Mastor Anwar Hosen sáb. Há? Mastor Anwar Hosen sáb. Alhamdulillah, añárar mastor sáb beci boro ham goijjé. Te elóm hoó de beci boro ciz. Mastor Anwar Hosen. Anwar Hosen sáb, alhamdulillah. Allah pake tar hayator mazé sehetor mazé borkot dók. Allahumma amin. Toi elóm hoó de yián, ziba Ruáingga elóm asé, Barmis elóm asé, endilla Inglis asé, ín óilde ki elmul hál hoó ín. Hás gorí Ruáingga elóm elmul hál. Ar zobanar mazé Barmis elóm asé, ín elmul hál. Ín foron na wajib. Ín foron ki ze, ín añí hoiddé no, Cekul Aziz sáb, Gorahalir muháddis sáb, añárar ustad íba. Mane ze, añí íbar hédmot goijjílam, 2-3 bosór hédmot goijjí, ziba Diyobondor madrasar mazé. Gorahalir muháddis sáb, Molana Abdus Somad sáb, Cekul Hadis. Híbar dilla cek, híbar dilla alem. Diyobond foijjonto no fa. Diyobondor madrasar mazé íba ek lombor mazé fas óiye íba, hono na, añárar Cekul Hadis Arkanor zobinor Molana Abdus Somad sáb. Saranpuror madrasar mazé añárar Monowar muháddis sáb, añí nam no dórir, añárar ustad. Toi Tombazar Amir sáb, Molana Bocor sáb, Arkanor zobinor de asé boro boro alem ókkol, Arkanor zobinor cék ókkol, boro boro muháddisin ókkol, hono zagar mazé nai. Bangladecor mazé foijjonto nai héndilla alem. Alhamdulillah, Allah pake añárar Arkanor zobinor mazé alem ún diye, boro boro alem ókkol diye Arkanor zobinor mazé. Kintu e alem ín duniyattú zonor baade aijja añára fura duniya andira hó giya. Añárar huzure hoito, fottí boyanor mazé hoito, óde mustakbel zomana andar, mustakbel zomana beci andar dahá zar, andar dahá zar, andar dahá zar. Ar hoito de, Gorahalir muháddis sábe hoito, beci andar dahá zar, beci andar dahá zar. Hátazarir Cekul Aziz sáb, añárar fir sáb, ziba naki Molana Ahmod Cófi sáb, Hozrotul Allah Molana Ahmod Cófi sáb, añí híbar loi dol óiyi, añára híbattúno bait óiyi, híbattúno hotá fusár loi, huzur, añárar halot keén óibo? Hóde onorar Arkanor zobinor halot beci andar dahá zar. Ki hoiyé de? Beci andar dahá zar. Toi Arkanor zobinor halot ore for goriya honiba, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó musolmanor maa boin, ó musolmanor juwan ókkol, musolmanor murubbi ókkol, Arkanor fordanocin maa boin kissú doriyat mori giyé goi, kissú faárot mori giyé goi, doriyar mase hár, zonor babe hár. Kiya? E woton hoó de beci boro sis. Nizor decór uggwá azadi hoó de beci boro sis. Naki noó? Aijja uggwá fiñaror kodor asé, uggwá kuttar kodor asé, lekin añárar kodor nái. Kiyá? Nizor woton, nizor dec, nizor woton yián boro, nizor wotonor azadi yián beci boro, nizor wotonor kase azadi yián beci boro. Toi woton hoó de yián boro sis, hétolla nizor wotonore loibálla onora toiyar asó né, bek át tulo sai. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Onora hayator maze, onora sehetor maze Allah borkot do. Allah pake onora imanor maze borkot do Allah pake. Añárar de asé woton, wotonor azadi, wotonor muhabbot, yián beci boro sis. Hétolla hás gorí añárar juwan ókkol, Allah tabarak wa taala, Allah pak subhanahu wa taala, Allah pake añárare de asé nizor woton maze zaiyarde, Allar rastar maze zaiyarde, hé, nizor jihad goríballa Allah pake toufik dan goró. Ar hás gorí elóm fora, elóm, elóm fora beci boro sis. Mani de, ze hono elóm, hé, ziba Allar Kurani elóm asé, ziba foroz. Mani de, Allar nobiye hoiye, "خيركم من تعلم القرآن وعلمه." Híbare bala, bala manúic kara, bala manúic hon, ziba Allar Kurani elóm cíkke, ziba nobuwot elóm cíkke, baade cíkka, talim diye, íba óilde bala manúic. Hétolla muhtaram dustó buzurgó, nizor fuainore de asé Arobi elóm foro, madrasar maze, hefzor maze elóm foro, ulamaye keram ókkolore somman goro.